Û ez dîlim Dildar û dilbirînim çend sal e Digerim te nabînim gava tu Wan çavê reş dinêrî ez ê wan çavên te da hêsîr bim. Dildarim êşa canêm giran e Dildarim ferza to bê nizane Dildarim ez dildarim Dildarim êşa canêm giran e Dildarim Ferza to pê nizane Dildarim ez dildarim. Dûr çûyî çevreşa min dûr çûyî kûr bûyî êşa canêm kûr bûyî hewkarim li yara xwe binêrim hewkarim li yara xwe binêrim. Dildarim êşa canêm giran e Dildarim ferza to pê nizane Dildarim ez dildarim Dildarim êşa canêm giran e Dildarim ferza to pê nizane Dildarim ez dildarim. Wey te her hebî Îmad, deng û hestê te sax bi Rabbî. Sax be mamoste Danîş, gelek spas bo. Spas. Gelî guhdarvan û temaşevanên hêja dîsa bernameyekî nih bernama Xemla Hunerê. Em dibêjin îro mêvanekî dîsa qedirbilind, hunermendekî navdar ji bajarê Evînê, ji bajarê Qamişloyê. Em bi xêrhatina wî dikin. Mamoste Îmadê Darî her kes wî nas dike. Ji xwe îro bername jî bername jî wek dibêjî geş û xweş e û bername jî hunerî ye û xemla hunerê ye û te huner jî xemilandî Îmad. Dîsa em bi xêrhatina te dikin. Hûn çawa in? Hûn baş in? Rewşa we baş e Îmad? Nam îro di bernama we de û înşallah dikaribin tiştekî yanî em kêf xweşiyê têxin dilê guhdarê we û temaşevanên we jî. Ji xwe ez kêfxweş im di nav we de me û serkeftin ji bo te û bernama te jî. Heyrana çawa. Gelekî spas Îmad. Îmad Îmad Darî yanî dikar kurt û cewher. Ez dixwazim vîna ji te re bes mamoste ez te qut bikim. Ji xwe ez Îmad Xelef im ê got. Silav û hurmetê min ji ji mamoste Îmad Darî re jî hene. Îmad Xelef belê heyran gelekî spas. Îmad em dixwazin wek Îmad Xelef te kurt û cewher. Belê. Tu xwe bide naskirin ji destpêka xebatê tenê hunerê ji kîja salê de û heta asta îro îro roja tu gihiştiye bernama xemla hunerê. Te çawa dest pê kirî, ji ku derê, çawa? Yanî tu ji ku derê fêr bûyî, te pişt girtî ji ku derê anî, yanî kê hewl da ku meselen em bêjin tu di xebatê di hunerê de cihê xwe dibigire? Belê. Îmad Xelef im, ji bajarê Qamişlo, li wir ji dayik bûme. Belê. Li wir jî min xwendina xwe yê seretayî û a navendî û ji xwe min li wir qedandiye. Ez li xelkê taxa Xerbî me. Min yanî xwendina xwe yê ji xwe piştî bekalorya jî min li Helebê jî bi dawî kiriye. Di wê dema xwendinê de em ê bên qunaxa pirsa te beşik ji pirsa te yanî. Belê. Qunaxa ku min xwe tê nas kir ku no ez karim ez bisirêm, karibim ez li civatê me yê dema zanîngehê xwendinê de me stira û ca gava yekem bû ku min xwe tê dît. Kesên ku li dora min bûn çepka ji min re xistin ku yanî çima tu xwe veşartî yanî û ji wê qunaxê de ji wê çaxê de yanî min dest bi yanî min nabê me dest pê kir bes min xwe nas kir û ku Îmad Tiştekî xweş li cem wî heye. Belê. Rihek heye gerek bibêje. Bi bi şêweyekî fermî ji xwe di sala 2009 de min dest bi vî karî kiriye yanî stranbêjî ez wek ana wek xwe ez li xwe dinarim ez bêm ez stran ez strana dibêjim. Belê. Û ji xwe 2010 de albomê me sê albomê me hebûn. Hetanî roja îro di Karê û xebatê xwe jî em dikin û çi ji me tê xwestin jî em di xizmetê de ne jî û li gorî derfeta li gorî îmkanan jî em yanî tişta belav dikin diweşînin îca hinekî astengî jî hene em ê kî li ser wê jî Belê em ê nîqaş bikin bi rastî ya çilo ez ahandim çilo min got Îmad Darî ji ber ku em di nav Îmada di Rast e. Îmadê Kakilo Îmad Silêman Îmad Xelef Silav û rêzê me ji hemwar hene, rêz cê rêz û hurmetê ye. Îma ji xwe me got yanî bername hunerî ye. Erê rast e. Ka te çi hazir kiriye? Em ê mewalekî folklorî diyarî temaşevan û guhdarê we jî bikin û mê stranekî jî. Belê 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 belê. Xelîl oy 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 ax loy lo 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 Tew tew tew. Ax loy lo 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 Ax lawê Gazî. Wele min got tu feqîrî kurko dîna lay lo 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 Ax lay lo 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 De bele gazî. Belê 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 belê. Heyran îro min ê digot payîz e. Were serê xwe deyne ser zendê me Evdala Xwedê lo lo Ax Xelîlo Ax bêhnekî razî lo. Belê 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 belê. Hewşa Amedê wax. Wela vê darê belkê xwe hîrê kîrê kwê radin. Mamoste danîş loy lo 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 bi hemdê ê xwe de. Xwedê Teala miradê min û Xelîlê Gazî bike. Nav û şek û lihêfê qedî fedê. eman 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 aman eman Lawê Xazî Buhar ew çol xemîlî nazê nazo nazo lê nazo Buhar ew çol xemîlî nazo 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 lê nazo Te dilkê min biriye ah Te dilkê min biriye ah Nazê lê nazê lê nazê wez qurbanê lê nazê wez heyranê Dosta lawkê dolazê şevkê wer cem min razê ah Dosta lawkê dolazê şevkê wer cem min razê ah Nazê lê nazê lê nazê wez qurbanê lê nazê wez heyranê. Emrê bin boçiye nazê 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 lê nazo Ma emrê bin boçiye nazê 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 lê nazo Te dilkê bin biriye ah nazê lê nazê lê nazê wez qurbanê lê nazê wez heyranê Dosta lawkê dolazê şevkê wer cem min razê ay dosta lawkê dolazê şevkê wer cem min razê ah nazê lê nazê lê nazê wez qurbanê lê nazê wez heyranê. Te her hebe Îmad, te her hebe deng û hestê te sax be. Spas, Îmad te gelek ev deng spas. ji ku daniye? Spas ev ji hestê derdora min in wellahî Heyran. destê wesa be ev tîma muzîkê destê wesa bin bi rastî Heyran yanî gelek dijin spas. tiştekî pozîtîf didin mirov Belê destê rast. wan sax be Belê. ciwan in lê li Belê. hemberî xwe jî ciwan in. Çawa hûn Îmad çawa dibînin gelê min? Tamam e her bijî. Gelek spas. Îmad kam vegerin nîqaşê te Belê. ez bawer im. Berhemê te hene ya na? De me ana be Jiyana anî te ser te berhem ziman çêkirine hem. sê albûm bûn yek jê ji xwe di do jê yê dîlana bûn Belê. di 2010 2012 2013 berhemek li ser stranên li ser ûdê tek bi Belê. ûdê bûn ewana jî me ew jî tomar kirin bela kirin hin jê Tehsîn Taha bûn Mihemed Şêxo bûn wek berhemê min yanî tiştekî li Kesayeta cem min Îmad Xelef kesayeta ya min hene bi rastî lê me hîn tomar nekirine yanî di erê û nayê de ne ji xwe ji ber em naxwaz dîsa tevlî Belê. dîsa de dest wan yanî em bêjin meselê îqtîsadî û yanî Aborî erê wana. aborî yanî em nikarin wan ji ber vê yekê bi rastî Yani em nikarin derfetê te tune bû derfetê te min wa tune ne ez tomar karim wan bike. yanî yanî li bayê de albûma hene bi rastî him jê yê ku min awaz kirin him jê yê min nivîsandine him jî ê ku yanî min berhev kirine. Yani em ji te re bêjin em berhem te tomar bikin tu çawa dibînî? Wellahî em em ê spasiya we bikin. Te hazir bin inşallah. Helbet me hazir bin ji xwe cê şanaziyê bi rastî ji min re. Gelek Erê spas. wallah Ev min her soz hebe. yani va pêşiya bi got di bernama Her xemla hebe. hunerê de kengî te Tekîd hat jî wallah. tamam bû yani. Hûn Te her rast hebin kir wallah destê we heyran sax be. gelek. Em vegerin te dît em ez zanim Îmad Xelef cihê xwe di Yekîtiya Hunermenda jî Belê. digire. Tu kare hebkî behsa kar xebatê Yekîtiya Hunermenda yanî hûn û hunermenda, hûn û rêvebiriya Yekîtiyê kar xebatê we hûn çawa birêxistin dikin? Ez bawer im jî gelek projeyên hunerî jî derketin. Belê. Bo stranek ez dibêjim ev welat bû Belê yanî we rast bi e. hev re em jî tê de Belê me rast cihê e. xwe digirt. Û ez bawer im di aliyê te dît ew disiplîna Hedîqa Dirmland Belê yek ji rast e. wana hûn keda we jî tê de Belê hebûn we rast e. pêşkêşvanî jî dikir Belê rast e. destpêkê de. Belê. Em hebikî binerxînin ji bo milet jî guhdar bikin ew yekîtiya hunermenda çawa xwe birê xwe birêxistin dike. Belê. Bi rastî yekîtiya hunermenda ji xwe karê wê diyar e ku hunermenda digihîne hev li gorî derfetê wan û îmkanê wan jî. Ez jî wek kesek hunermend xwe cihê xwe tê dibînim yanî dibînim erkê min e ku çi ji min bê xwestin ji hêla pêşkêşiyê de ji hêla stranbêjiyê de jî em her hazir in yanî çi çalakî hebe em tê de hazir in. Wek wanî ser ziman jî ji xwe di wan yanî klîpên ku çêbûn ji xwe hûn jî tê de beşdar bûn bi hev re bûn ev welat yanî hewl didin ku karibin li gorî îmkana ew jî tiştekî pêşkêş bikin. Car caran yanî zirûf in derbas dibin wek meselaya korona ku derbas bû salekê wilo kar baş rawestiya yanî rast yanî hem jî di warê ew ahengên ku tê lidarxistin li wê parkê nava bajêr em jî tê de hazir in ji xwe serê du sala me pêşkêşî tê dikir me alîkariya hev dikir me hunermend didan hev me gazî wa dikir dihatin bên beşdar bin hetanî ji Reqayê jî ez bawer im keda we jî tê de bû yanî we berhev dikir we tanîn yanî bi rastî baş gavekî baş yanî pêş dixîne lê hîn jî jê tê xwestin gerek tiştekî ji wilo bêtir jî hebe. Hîn bêtir. Erê hîn jî bêtir hebe yanî projeyên pêşerojê di jî wilo aktîv bin yanî karibin tiştekî di ji va hunermendar yanî ne ê tenê ser asta Qamişlo bira Ji Dêrik hetanî bi bajarokên din em bêjin bajarên Minbicê û Tebqa û Reqa û deverê wilo karekî hevbeş bikin wek mîna karê ku we jî kirtin tev û ev ê din jî yanî fe yanî hêviya me ew tê dî yanî bi rastî. Yanî Îmad pirsa me yanî ew hunermendê ku Yanî giştî ne tenê Qamişlo. Hûn car carna tên gel hev hûn nîqaş dikin li ser proja, li ser çawa hunera xwe li pêş xin yan jî sîstema çandê, stûna çandê, koka çandê hûn saxlem bikin. Te dît mînak em tînin ne gelek stranên me nê gelerî hene. Belê. Stranê hûn yek ji wana hûn hezkiriyê yanî hem di aliyê dengbêjî de hem di aliyê lîkolîn de hem di aliyê em bêjin Folklorê resen em bêjin. Belê rast. Ana jî mixabin gelek kesayet hene bi wa strana di bi kar tînin lê ema ne bi şêwazê kurdewarî resen. Rast e. Nerîna we li ser vê na hûn nîqaş dikin yanî ser va stranên gelerî got çawa. Em ê bên destpêka pirsa te bi rastî wek hunermend hinekî qelsbûn tê de heyî lê hewldanên rêveberiyê yanî heyî di vî tiştî de lê hunermend bi rastî kêm kêm xwe digihînin hev û nîqaşa Ev ev xalên ku te anîn ser ziman gelekî giring in. Divê di vê qunaxa ku em tê dijîn bi rastî hunera me yanî di astekê hesas dijî. Yanî gerek wek te anî ser ziman em bigihên hev yanî gerek ev proje be bi rastî. Bigihên hev nîqaşa tiştên resen û ên şaş, tiştên kêmasî, tiştên baş miro nîqaş bikin ser wana. Hem jî ji bo hunermend xwe pêş bixînin hem jî ji bo ku karibin karekî bi hev re Bikin yên bigên bigên encamekê lê bi rastî ez wek xwe ji xwe jî dest pê dikim rexna xwe jî dikim kêmasiyê hunermenda hene nagihên hev lê hewldanên rêveberiyê yanî çi heger desteya çandê bi heger yekîtiya hunermenda bi heger saziyên din bin jî yê hunerî hewl didin lê qelsbûn ji alî hunermenda de ew xwe balî vê gavê dinabin. Tamam em ê vegerin mijarê nîqaşê Îman. Te çi hazir kiriye? Em ê stranekê dijî diyarî guhdar û temaşevanan bikin. Em ê çûma Urfayê bêjin. De baş. Kerem kin. Çûma Urfayê bi sosine ay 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 zeriyê way Hatim Urfayê bi sosine zeriyê way Destê. Zihne bazine tu delala royî Zihne bazine ay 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 zeriyê way Zihne bazine tu delala royî. Ruhama illa gula ay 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 zeriye vay Ruhama illa gula vek zeriye vay Guldaninen ser dila zeriye vay Guldaninen ser dila vendelale ruhani Ruhama illa gula ven ay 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 zeriye vay Ruhama illa gula zeriye vay Guldaninen ser dila zeriye vay Guldaninen ser dila tu delala ruhani. Zerye mebşari reşin vak ariye vay Zerye mebşari reşin vak zeriye vay Gilci çavan dueşin zeriye vay Gilci çavan dueşin Tu delala ruhani Cuma Urfa'yı bsusine ay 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 zeriye vay Hatim Urfa'yı bsusine zeriye vay Desihne bebazine zeriye vay Desihne bebazine tu delala. Deng û hestê te sax be Îmad. Dîsa ji şer bite. Ev deng ji ku danî ya? Spas. Ev deng ji hezkirina we ye. Ji xwe agahîk ji bo miletî zane Îmad di aliyê tenduristiyê de hekîm jî ya, Luqman jî ya yanî. Ew Spas. ciwan heyrana ji ew. Sax Dîsa spas. em xêrhatina te dikin Îmad. Çavê min ê gelek spas. Çawa de bername çawa dimeşe? Baş dimeşe. Bername Kêmanî gelekî hebe xweş bêj ha vekirî ne walla yani em ji var her ser kesê re ekranê vekirin. bêjim Eger ta rastî baş her derbas tişt dibe. xweş derbas bû û naz Tamam. êm ez kêfxweş im yani Heyran rastî. gelekî Ez spas. rehet im wilo nav Qurban. de. Îmad ji xwe ez bawer im ji xwe tu wek hunermend derdikeve daweta jî. Belê rast e. Dikare hebkî behsa rewşa daweta bikî yani di ana di vê rojeva hana. Belê. Yani çawa derbas dibe, baş dire, ne baş ya wê heyî, tuneyî, pirsgirêkên wê na heyî da hem di aliyê hunermenda de hem di aliyê civakê de. Te dît berê çanda me bûne yani em Belê. bêjin muqarene em bikin beriya 25 sal 30 sal berê Belê. û ana yani di vê rojevê de. Tu çawa dibîne? Em ê Yani ji ji ber dawiya ku hûn pirsê he ji ber ku hûn derdikevin Belê daweta rast belê. im. Em ê ji dawiya pirsê dest pê bikin. Bi rastî Belê. guhartin de yanî ketiye rengê dawetan. Belê. Yanî dawetê me yê berê rihê rihê Kurdî tê de bû. Xelk wilo bi coş bûn. Heta ew stranê ku dihatin gotin jî stranin wilo bi bi yanî çilo bêjin bi wezn bûn, bi bi qîmet bûn, bi gotinê xweş bûn. Te'ma wê hebû. Te'ma wê Belê. hebû. Niha sîstema şahiya hatiye guhertin. Sivik bûye, bête'm bûye yanî yanî bêjin di warê gotina de jî hinekî sivikbûn ketiye gotina de. Yanî ev dikevî ca erkê yanî saziyên ku li ser hunerê disekin evana divê li ser baş bê sekin. Tet'îmik bi navê yanî çêbûye yanî gotinik bi erebî tê gotin Belê. mesela tet'îmik çêbûye yanî derbasbûnik hunerek din beyanî tevlî stranê me dibin ew tiştana şaş e. Ew tişt yanî banga me li ser ekrana we û li ser yanî di ber diriya bernama te de. Belê. Yanî şaştî çêdibin di di mesela stranê me guhertin ketiyê dê gotinên beyanî işte yanî cumleyên beyanî dikevênê dê asta me sivik dike, asta hunera me sivik dike. Yanî mirov sîhanê bi wê. Yanî bêjin şahiya neke. Ew jî memberek e. Tiştekî ku hunermend di riya wê dawetê di wê şahiyê de hezar însan hazir dibe, banga xwe û dengê xwe û tiştê ku ew dibêjî digihîne wî miletî. Çi di wê şahiyê de bê gotin, heger rexn be, heger siyasî be, heger evînî be, heger çi be, di wê şahiyê tê gotin, milet lê guhdar dike û namak digihê de yanî. Belê. Fe di vir de gerek hinekî li ser bê sekinandin wek hunermend Belê. piçek şaştî tê de hene. Em ê bêjin cahinekî zehmetî jî hene mesela kêm bûne, mesela şahiya hinekî wilo kêm bûye. Hunermend gelek jê bar kirine, hin jê li vir mane meselen gelek yanî şahiyên ku derbas bin bê zave derbas bin pirê wan meselen li xerîbiyê ne. Belê. Rastî yanî rehetî rehekê nade ew rehê berê nemayî di şahiyê. Xelkê tên jî Ji ber yanî sedemên yanî yanî civaka me tev de em em hinekî bala merov meşgûl yanî e. Fe yanî wilo nerehetîk heye di aliyê şahiya de. Xelk tên hema wek dibêje erkê xwe dikin û dirin. Berê xelk yanî tê bîra min ez xort bûm, gênc bûm. Belê. Me dengê hunermendekî ji dûr dikir ji li taxekê din belkî hegûn jî tê bîra we. Belê tê, belê. Em ne mezûn bûn jî em diçûnê dê. Em diçûnê belê. Hinek rehekî wilo Pa dilpakî hebû wî çaxî. Ê niha ev tiştaya nemaye yanî. Ne. Îmad em em bipirsin wala em stranekê. Millet çawa dibînin em hazir in. Stran ka stranekê. Got em rehet in. Tamam ez em pirsîn hene tamam berdewam. Pirs û nîqaş hene. Te çi hazir kiriya na? Em ê niha stranekê Gula Zer em ê mewalekî pirçêkî bêjin. Belê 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 Mihemed. Yarî dilo meyremê Yarî dilo meyremê Xelk û alemê tev dad banikê meyremê Wezê evdalê Xwedê dibêjimê narî narîn narî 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 narîn Yaro dilo meyremê Dostika lawê Mihemedê Mehsûnê Ber dilê xelk û alemê çiqas tal e Na wele ber dilê me evdalê Xwedê çiqas şêrîn e Narîn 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 narîn. Lazer ha gula zer gula zer ha zerê zer Lazer ha gula zer gula ma anya kever Lazer ha gula zer gula zer ha zerê zer Lazer ha zerê zer gula ma anya kever. Lazer gul çinînê gula zer gul çinînê Lazer gul çinînê destê bi destê danînê Zê bi destê danînê lê gulama enya kever Lazer ha gula zer gula zer ha zêrê zer Lazer ha zêrê zer gulama enya kever. Tedî bûl berdî min û hoyaman hoyaman derdê dilê min zeriyê Tedî bûl berdî min û hoyaman hoyaman dîn û îman çelebiyê Çil bişkîn çil keziyê hoyaman hoyaman dîn û îman çelebiyê Çil biskîn çil keziyê hoyaman hoyaman derdê dilê min zeriyê. Bihêçim xopanê bi qijne ye Kirîvam lê hala rêka xas û am têde ye Lê lê kirîvê rêka xas û am têde ye Kirîvam lê hala min û danîşêm dil heye Lê lê kirîvê Hemedê win çi çişme ye Kirîvam lê hala ho. Tew tew tew. Nisêbînê li ber dikê lê li kirîvê çûm xopanê li ber dikê kirîva merhana rasê kirîva tenikê lê li kirîvê rasê kirîva tenikê kirîvam lê hala kirîvam gelkî xweşikê lê li kirîvê kirîvam gelkî xweşikê kirîvam lê hala ho. Imam diçûn avê xur xur meşîne hilala Imam diçûn avê xur xur meşîne hilala. Deng û hestê te sax be Îmad, ji xwe wela bi rastî te îro bername geş kiriye hem folklor û hem evînî û hem şoreşgerî. Ka em vegerin pirsik di bi dawî ji xwe em digihên bernameyê 10 deqeyê me mane. Pirsa me mijarê çandê yanî huner di hundirê şoreşê tu çawa dibînin? Bi erkê xwe rabûyî wek hunermend xebatkarê çandê yan na? Heta vê astê. Bi rastî li Rojava. Belê. Hunermendê ku li vir kar kirin, ket kirin û hunermend Danîş Botan yek ji wan kesan bû. Heyrana çava gelekî spas. Yanî astek gelek bilind hunera xwe we bi cî anî. Yanî em çawa bêjin wilo gav bi gav bi şoreşê re bû. Çi çêdibû, çi bûyer, çi qewam, çi yanî hedesek çêdibû pêr pêr hunermendê devera me yanî hazir bûn hunera xwe gav bi gav bi rojevê re bûn yanî. Huner û şoreş ji hev cuda nabin bi rastî yanî bera yanî em em mirov rast bêjî. Mirov ji vê civakê ye û tiştê ku çêdibe li ser vê civakê ye, huner jî bi civakê ve girêdayî ye. Fe nerîna min yanî ez bêjim hunermendê me ti texsîrî nexistênê dê gav bi gav bi êşa miletê xwe re bû, gav bi gav bi serkeftinê miletê xwe re bû, bi bi kêfxweşiya wê re bû, bi rojên reş, bi rojên xweş. Hunermenda ez bawer im di nerîna min de yanî wekû teqyîm, wekû yanî pîvanên her tiştê baş bi cî anîn ya rast. Belê. Îmad banga te ji bo milet tu çi dixwazî bêje? Dawî bikim. Em dawî bikin. Banga te, tu dixwazî helwestê te, xeyalên te wek hunermend, hunermendê Rojava tu çi dixwazî ji bo milet bêjî? Belê. Ez dibêjim miletê me her serkeftî bin. Hêjayî ku mirov ji bo wan çi bike hêja ne. Miletê Rojava di qonaxek pir zehmet em derbas bûn. Hem yanî rojên reş bûn, hem şer bûn, hem serkeftin bûn. Em hêvîm ku rojên bên giş kêf û xweşî bi, tev di serkeftin bi. Ji hunermendar jî ez serkeftinê dixwazim, hevalên xwe û yê ku wek emrê min û ji min biçûktir jî ez war dibêjim baş li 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 hunera xwe miqate bin, li filiklorê xwe vegerin, xwedî li hunera xwe derkevin, xwedî li şehîdê xwe, li gelê xwe, li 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 çi tiştê ku li vê Rojava çêdibe yan jî li çar perçê Kurdistanê çêdibe pê re bin, yanî bira hunera we bi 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 hestê we û bi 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 welatê we girêdayî be. Yanî ez vê dibêjim kêfxweş im îro ez mêvanê we bûm dîsa Heyran, gelek spas Îmad. û destê we jî sax be û ez her bimînim di xizmeta we de înşallah. Dîsa em bi xêr hatina te dikin Îmad. Gelekî Em spas. dibêjin dibêjin tu ser sera û ser çava hatî em xatir ji milet bixwazin. Lê ema dîsa em dibêjin em her hunermendek tê mêvanê me em vê gotinê dibêjin. Me bi strana dest pê kir û me bi strana bi dayî bikin. Helbet helbet. Li vê derê em dibêjin spasî ji bo ekîpa muzîkê Mihemed Mihemed Ferîd, spasî ji bo montaj Baran, spasî ji bo kontrol Hêzil Heyrana Çava. Em xatir ji miletê xwe dixwazin hetanî bernamakî din di xemla hunerê bimînin li bendî me û hûn jî bimînin di xêr û xweşiyê de ana hûn ez nabêjim Îmad Darî ji ber ku gelek Îmad hene ana hûn û Îmad Xelef û çend stranên. Ez bawer im tê Merdelî Em ê bêjî ji Merdelî bo jî xatirê bêjin. ehlê Amûdê. Wilo Beriya daxwaz kirin. Mêrdînê ji hes ji Ne. ji ji Xwedê Merdelî bi ji taybet ehlê Amûdê pêkhatînê jî li taybet Amûdê. ehlê Amûdê stranên Merdelî Ez xwestine. jî ji wan hez dikim Temam rastî. hûn û Îmad Xelef û Belê. çend stranên gelerî hem Kurdî û hem Merdelî. Erê. تحبون الله ولا تقولون تحبون الله ولا تقولون سعادي كلمة الضلال وضلال سعادي كلمة الضلال وضلال تحبون الله ولا تقولون حبون الله ولا تقولون سعادي كلمة اوي ضلال سعادي كلمة الضلال اوي ضلال. أنا رايح لحلب، أنا رايح لحلب، علاش توصيني ضلال وضلال، علاش توصيني ضلال وضلال، توصيك مش تمري، توصيك مش تمري، مكحل للعينين اوي ضلال، مكحل للعينين اوي اوي ضلال. صبيحة كل صغرتي قومي اطلعي ونامي، قومي اطلعي ونامي، اي ليلي يا صبيحة منام منام ضلال، لا موت كن بحضني، لا موت كن بحضني، هاي ليلي يا صبيحة. Te her hebe Îmad. صبيحة مطلعتي ابن عم يريده، ابن عم يريده، اي ليلي. صبيحة كل سهرتي قومي اطلعي ونامي، قومي اطلعي ونامي، هاي ليلي يا صبيحة وقربان بقربان أزنابي تلي الظالم، قربان بقربان هنديني نابي تلي الظالم، ميركي تبي مريتوريني لجمت بيبانم، ميركي تبي مريتوريني لجمت بيبانم. وخانمة وخانمة بابت ظالمة، لو خانمة وخانمة ديني بابت ظالمة، مير كتاب بري شافرشي وزيت ببمة، مير كتاب بري شافرشي أزيت ببمة، واي قربان قربان بيتن الظالم، قربان قربان همديني نابتن الظالم، مير كتاب بري شافرشي.